فكان عاقبتهما أنهما Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oway ba, oto so kaka a mapoti mo, kna da iyan iyo kowa. Sakn na paganay ron na pnalamatan ko so Allah. Aya maana niyan na miyatimo tano sa lagid a miyakala angkaya kalimodan a ladies, ipakatitindg ami sa ipoon dn sa ko, kowan na so kiyapraga ko na pakatindg ami so kalimodan ladies, na di da kaotng o kalimodan. Sabap sa matotokod ami. Taman sa pmbitiyaraan na pskatan ami, basta pd sa kalimodan na pskatan ami sa adat a kalimodan. Opama na alam niyo kung gaano ako ka-interesado, di ba? Lahat ng meetings ng kalimodan na songowan kami na sakn bo i interesado rkami a opama na magaan a kapakaoma ko ka kagiya isigolaki ako a manosiya. Sabap roo na o interesado ako isa ko da maporma na gdaya, di ba? Kami bo si ki Ate Ima, ki Rahma, si ki Norania, si Mukini, hati si ki Idera, o tabalaya akn, si Alisa, si Winida, igigitiyan dn a escort ka ba dn. Tambak sa kapal. Aya maana sa anak a taw na bilang ng buwatan o baginda. Kaya lang na di akn kaplapit na kemamala ko kay maito ako a babay. Maito kami, millennium, maito so naga, but I know really na talagang mga kamag-anak ko kayo. Pero miyanabnar ako mambo para di ako niyo ikaya ko madakl a taw, kaya mimbaloy ako a Education Program Supervisor of the DepEd of Marawi City Division. Antari akn si Omnia, Principal sa Dato Sabir, si ki Auntie Monira, Probation Officer aya sa Kabacan, Kabacan. O tanaw tano a auditor si Nor Fatma sa California, right? Oway. Giyangkaya baginda na imanto pn ka maniwala ako a titho a mimbawata sa manga pipiya a batitikan, manga astig a bai ago dato a palaya dn iyan a kokowa mapiya. Langon a wata iyan na palaya adn a mimbawata on a mapiya a rogo a mimbaloy a olowan sii ko ingd odi na sii ko opisina a katatagoan on. It means na giyoto i karina sa so ama tano a dato a baginda a ron pkhakowa so dato sa Bayang, bai sa Bayang, bai sa Kalimodan, bai dato sa Bayran, bai sa Kabasaran, di songa ni Alisa, na hapkararan tapsina. Na aya maana niyan na adn a titho a kapiya o loks tano a baginda. Di ka dn mbawata sa dato, mapiya a dato a maontol, mala i sambatan ko pagtaw, opama ko aya rogo ka na marata a rogo. So naniwala ako ngayon sa kiyatimotimo tano langon a iya wata o baginda na palaya dn gimawan a mapiya a kowan wata. Opama na apo, katii apiya so manga apo iyo, so lalayi tano ron na manga poporo sa opisina, lagid a nga sii Solotan, si Mayor sa Kalawi, Mokmok, Printan Wanan, Katana Mayor. Giyangkoto a si Timmy, giyangkoto a Mayor sa Sagiran, si Jalal, na giya manga apo ini, na manga mimbabaloy, si Vice Mayor Okida, katii mimbabaloy a manga anak, si manager, Hata, katawan na nga Hata, kaso nga mikiran sa Malabang. Hindi benten ami pn si Mota, Principal Maria, na babay niyan. So, si ki Auditor Ali Tahir Lokman, na so miyabit pa na manga wata iyan, na manager pn sa Lasurico. Manager sa Lasurico pn. Sa aya maana niyan na taman a pkapanood ako. Na suportahan ko sa tamok, bagr, kapasan. Kna ba asar bo a nomororan ta sa pora ko pd a ino kataod na nano manga chairman, di ba? Apiya attendance bo na pagatayn ka kaniyan ka ko sa seminar, a basta a isa ko ipakasorga o manosiya sii ko kambaling iyan sa hereafter, na giyangkoto a kasiyapan iyan sii ko manga lolot iyan. Na isa ini a opama na miyakakowa tano sa balas a isa ini ipakasorga tano a nga, it means na ino tano sii somiyong ka siyapn tano so manga tonganay tano. Na paliyogat bs aya a kasiyapa ko tonganay. Insha Allah na siyapn akn na giyangkaya kapd akn sa giyangkaya Baginda Ali family. Insha Allah, taman sa kama. Ay, na, malapak ako. Ko tano na ka. Assalamu alaikum. Mas matagal sa senior. Adi sa junior. Dua kami rasa di depan keturunan. Baik na ka di kan. Di makayo. Katatan, matiruan na nakuan. Di makayo, na pangirin iyan si Tamto. Kami no, kasi ka mama na. Wata i makayo, na sii ka na wata i Tabutod. Iya, ako na lang sa kuwan. Insha Allah, nakataon na manga pd, tera sa iya, bisa kaya, iya, porma sangkaya kuwan. Kalimutan. Iya, timo-timo a taw. Pd kami ron na miyarasa si Ali, si kuwan, principal. Ago si kowan, si Umayma. Ago si Mayor. Isa ko ta isa ka besar. Na, insha Allah. Insha Allah, masa. Na ito muna, lipatan na uli. Ano na paalala ko, da ko ron. Kano mitatangan. Mitatangan. Sabap sa mayor tano sa Kalambakolod, mayor tano sa Kuala, mayor tano sa Sagiran. Na, vice mayor tano sa Bayang. Vice mayor sa Kalawi. Vice mayor pn sa Kalawi. Tano na gobyerno. Insha Allah, at tano na gobyerno. Aya kalilipatan bs na pd rkami pn sa Tabutod. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Paganay ron na panalamatan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kanya kalilipatan tano. Sabap sa giyangkaya kalilipatan tano na kalilimod aya kapagisaisa. Kalilimod aya kapipiya ginawa. Ago kalilimod pn a giyangkaya kapakilalay. Sabap roo, manga loks pagari akn a kowan, manga babay akn. Na so sakn on na miyakalala a kapanalamatan ko Allahu Ta'ala sabap sa giya pn a mapamagilaya tano. Giya pn, first time akn a kowan. May dance kami. Abo a kilala si, na giyoto a auditor. Si Eli Taye. Kaya Tommy. Ino mi manga kilala akn, ago giyoto a manga bota on i kakamando. Na so kadaklan sii na pipikirn a first time. Na so kababaloy akn sii a kowan, chairman sangkai sa iba, na actually na previous lang na aya. Wait, na sa sktano na mataw tano na loks. Na giyoto i kapangilay sa oto a antonaa i mapiya, antonaa i mapiya sa niyan a kowan. Kiya reunion tayo, kiya reunion tano. Na roo ko. Na san sa miyogo pa akn on. Aya, gusto niya manga pd a kowan, dai di pa, bo tano ni kowan, apo tano a kowan, apo ami a magandi, apo ni pa si kowan. Ano to sa manga bo tano ni kowan, Paranakan. Paoray, Panarakan. Paoray. Na giyoto i mapasad iyan, kabayagan na maka-meeting kami kaya manga pd sa kowan, sa kalokas na para antonaa i mapiya i gopan i sangkaya kowan. Kowan tano, di kita pa, reunion tano. Na pagogopan ron. Na so sakn mambo a kowan, aya bali ako niyan chairman. Na sangkaya kowan, di ko pa ano, pagogopan. Ikmalian ang kami salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tano sii, na ba ako sa politika. O, aya para manotap ko mama na kami ako na tigilan. Ay, okay lang. Nora, na mamisuldan sa politika, kami ako na tigilan tano sii na politika. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Makapinalamat ka na giya, aya katawi taw na baya bo kalolonot ako lolot ka na isa-isa ka, oway, katay di ka pira di ka, ini, pira di ka makalolonot taw. So, skami ron aya, pamilya Magayong. Actually na, dapat, ay, baka ayo na, dapat na si baba, si Susan Mamor na, MC ni chairman. Kaya siya na mamipanlokok sa nami. Na ino ka, nakikira na ni Buya. Di pa kaya gina, temporary ako bupasa. Makakuha mo ng paman, sa pangokuan, makakikita lagi di ako, na politician na may pagkabisi sa galibot ka, na may kapapilok na ba, kaya ka pa, basta pagdating sa pamilya, na apiya di ka din tutuga. Iba, sa ko habis na ini siya pakapasad ko, ko, kaya na lang sa inaba. Na, binigyan ko kami ko Friday, imanto ko man, na, hindi pa tayo na pamilya ang niya wafat na, Da ko ron dn palalagoyati. Sa matag wala ka, hindi na ko pn sa panamitotori sa ko pn sa bilas kami di songon kasi ka. Di ako niyan indaray no na giya pamilya na mama na giya pamilya ka. Kaya kailangan kaya na makasong ako ron ka, para makilala kami ka, kaya lagi di, tigilay na ka sa ika GC na, tigilay na, ito, sige, ya, sige. Isa-isa kami, bis, nabubus mawatan na katutungan na yan, lagi, bis, isa-isa kami, isa-isa ko, ay. Pinalamat ako ko Allah ka, miyakikilala tano. Na ito dati akn na, di ano pagawang akn na, timo tano siya, na may kako na, timo, ba tano pagosara sa kapolitika ka. Para ko niya ko kay, kapagisaisa tano a pamilya Baginda Alisa. Paminta, giya dn i pomponan a kaptayon-tayon tano a pamilya, kapagisaisa tano, na ino ka, proud kano ka, inshallah na, isa tano a mibibilang sa baya, i-share tano so kowan. Na tig tano ko Allah, ba tano tig o Allah so mas maporo na pangatan iyan a pamakaasi ko, kato ko kadato, mapisosingan tano. Na, giyoto bo sa paninta ko Allah, mabibiyat tano lang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, bra. Yan. So katabiya sa giya miyatimo imanto, na da iran paisa kagiya maoto na, da iran paisa kagiya maoto na 10 gomini, 10 gomini. Bota ano kagiya maoto na gomini. Di mana na gomini, na, aya maana na, aya maana na, imamawali na sa tano, bangsa tano, na di na aya maoto na pagila. Amo tano, maoto na pagila. Kailangan na maoba, aya maana so maroti, miyakapat a manga pangaroma. Na sii sa ikatlo niyan manga aroma na da masasabi mo na pantaw. So ba isa pantaw mo piyakaroma niyan. Ada ini mo saya, ada yang. So ba isa pantaw na ako so aya mo na masasabi na pagewat. Mimbo tana so melepas na musumola. So melepas sa piyakaroma niyan, so ba isa debo. Mimbo tana pat kano. Paganay ron a giya maoto na so ina i Baginda Ali. Baginda Ali. Ikadowa a giya maoto na piyakawata iyan, na so Dato Sambayang. Ikatlo na giya maoto na si Baita Torogan. Ikapat na si Inay Tomido. Ito ikapat. Aya maana na ito, na giya manga mera, na aya maoto na anak dari Malaysia. Giyoto isa a wata iyan, isa tadi. Na aya maoto na piyangabaya iyan. Aya miyangabaya iyan na gilok sa klok na gumubati. Asi mayor na kayo dinala. Isang pulbakin garo ayo pa na. Aya maoto na kayo sa maguwa. At sabi ng mga sabi. Aya maana, sobra do isa na ko, ani na, sobra dito. Papato niyo tayo, magkana makain pa na dito sa. Oway. Di man lagi nga ako. So, ba isa kalimutan, lagi tayo siya kaniyora. At hindi ka na ito, ito. Hindi ka na niya mo panakuan. Baginda Ali, ba isa kalimutan. Ba isa kalimutan na wataw to, aya mo panakuan sa ba. Dato Sambayang, aya maoto na piyangaroma niyan si ba isa, kuwan, Kabasaran. Ba isa Kabasaran. Di ba ba isa Kalimudan. Na so ba isa Kalimudan, tlo iyan minsan, aya maoto na Baginda Ali. Aya maoto na, aya maoto na so ba isa Kabasaran. Na aya maana na so wata o aya maoto na nanak. So wata o isa, nanak, piyangaroma niyan si, aya maana na kuwan. Kasabay ini, piyangaroma niyan so wata o Abdul, si Padari Abdul, na so wata iyan, na piyangaroma niyan so wata o nanak, ini siya na nagitip. Na aya wata iyan na si Pitilan. Si Pitilan, na piyangaroma niyan so isa ko manga wata o kuwan. Sii sa dinasti na aya maoto na Ididi, na mimbo tana giya sa. Basa ka basa. Piyangaroma i Diyot Saber. Aya maoto na giya mato. Aya kami kasama rin ang mga isa na giya Diyot Saber. Na so Diyot Saber, na maoto na giya, aya maoto na piko, Diyot Saber, aya maoto na kuwan. Panganapuli. Na so langolangon a kadato a miyakasomi. Lagid na si tano a morito Diyot. Na insha Allah, na makapiting a giya, aya maoto na piko, Diyot, na pala ni Fatimata. Taman ko so Diyot Saber. Na insha Allah na pala na ko. Aya madakl imanto a manga kowan, matag o lagid a piteroan. Paganay na so gabay a aya maoto na kita kowan, nanak, so gabay a aya moda, ago so manga pd a gabay, na pala ini aya maoto na. So Potri Mamor, so Potri Mamor sa Bayang, na miyakadakdakl a pinatero. Na insha Allah, na taman sa aya maoto na kibakaw na miro, na di kami aya maoto na pito a dato, na di niyo tira pagwa pa, insha Allah, na di niyo tira. Da pagari na da lolota, wan hay si kaja aya maoto na kapapan na kinatano. Mark na di na aya maoto, banga ko ano aya maoto, na di ko kapapatotan, na di bisa, na di bisa katamo. Na ba kina kita muna tao diwan. Aya maana na, kaya pagpagpag ko, taritit ka na, busig matano. Na paganay ron na so manga loks na pesa nira sa mama. Di pd na bala. Piyar na so. Aya maoto na ba. Langolangon na aya maoto na. Sadya aya maoto na sa bumuk sadya na aya maoto na target na langolangon na sa mura tao. Datar o pigong na puta. Wai. Ilay na langolangon aya maoto na manga taw. Aya maana na miyamakalala ilalan. Amay takita mo na niya. Aya maana niya na pito ada to na. So langolangon na aya maoto na may kumalalim sa bayan. Kasi na aya maoto na pa. Paham. Imanto na mapasama tano i Bayang. Taw sa dowa kataw so loks a dato. Na tonganay a mapasama ka niya maoto na kakapipikiraw na giya manga giya pito a dato. Na insha Allah, na aya maoto na miyakadlak kami sa aya maoto na ikukong. Ikukong on na. O di ko aya maoto na, kapatan na pangita ko Allah, di so ko na giya aya maoto na, baka giya aya maoto na kita mo. Agi pira taw na. Aya maoto, asal aya siya kami sa maoto. Na ino ka, insha Allah. Na pangita ba tano pala mapipiya. Lagid na niyo ta sutiri wa. Abay siya na niyo na, aya maoto na kalay ba ko. Agi na aya maoto na pito ka lang sa pala iwa ina siya. Asar a ka mata siya mana, kaya bulatan. Kaya bulatan, aya maoto na. Di timo-timo, apiya di timo-timo na, umali timo na, yan. Pakasongan iyan, aya maoto na wa. Pakasongan iyan, aya kadakl tano. Iyan aya oto, bichara na iyan, tano iyan, kaya ta, batik ka, kaya iyan, aya maoto na. Agi bi kataw na. O ba so aya maoto na, agi na wa, na manga parotan sa manga chairman, tiko ta o ba ro chairman. Da a ba niyan kagiya maoto na presidente a kabasada, hindi ka. Aya maana na, manga chairman, o ba ro chairman, niyan pasad. Sa na, pamana na ba ngayon? Aya kasi chairman a kagiya na, kawa. Niyan ka lagi, dito ko lang sa chairman lagi sa. Manga kami, aya maoto na, madato a pangabi. Na aya maoto na, di imanto, na daw ka sabi, okay, na niyan gini, okay, sa polo ano, nila, di magola niya, okay. Pangalan na pangoron, aya loks ako, na aya maana, ito pa kaya, sa kinaw, mayora. At na, aya, mapya na pamilya. At kasi ni Juan, Tommy, engineer, na dito ni mo na Tommy, di mo tayo, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah. Manga pamilya. Ato sa paloklok sa iran na si Haji Munir. Makapumuli sila, no? Kay John, kay John. Ay, ay. Kay ba? Iskero, orong, orong, orong. Ora. Siya, buka sa balaan, mabalaan. Buka sa balaan, mabalaan. Yan. Abay, ato ka rin. Ito si Abinda Sero. Si Abinda Ramitayo. Abi, kaw na, Abi. Tarik, sa ano, sa harap, tarik. Tugol sa harap. Yan. Kaya ko na pamilya nila sa iba. Sa iba. Bibi, sa ano, sa harap, Bibi. Para na, para na, para na. Kaya kada kalakalo na. Kuya. Ay, di. Ate si sister. Oh. One. Na, kita ba, kukuha dua. Ari siya naman dito. Kukuha dua. Tommy, antonaa nan, Tommy? Tommy, antonaa nan mitolad? Antonaa nan? Di a di tero ka, pag-explain na ka. Go, go. Saan ka sentro? Sentro rin, sentro rin. Hindi na wata na sa harap para may light. Hindi na wata ka. Orak, sa kano sa harap, orak. Adi kano sa gilid. Orak, pakatulak siya yan, orak. Para siya makatulak sa mga kuwan. Yan. Pa-street ako ito, ito da. Sabotod! Sabotod! Sabotod, family. Na daw premium yun. Maestro. Receive ng premium. Dala kano sa Bayan Bal. Ada mga mag-iatong. Dala kano sa attorney Leon. Gita likod ron, aro. Ayun, naka-picture. Minilay ako na lang muna ng mga tao. Ano sa mga tao? Sige, one, two, three. Arato, ada kami na po, ara. Mang Ayong. Jangan pan baik kata yang. Ya. Ya. Yan. Okay.